að kynna hérna ljóðabókina mína milli draums og vöku sem ég gaf út síðastliðið sumar sem nú skiptist í 11 kafla og milli hvers kafla eru hérna eru fallegar myndir. Þannig að sem kynningu ætli ég að lesa bara brot úr inngangi sem ég skrifaði fyrir fram að bókina. Það sem á þessum blöðum birtist er að mestu leiti sjálfshjálpar meðal höfundar frá sorg og einsemd eftir missi yndislegs sonar, margara ástvina, ævistarfs og ómetanlegra náttúrugæða. Þegar sorgarskálin var orðin full, tók undirvitundin að skvetta úr henni út í morgunskímuna. Hún reyndi þá að veikum mætti að nýta sér það sem hjartað hafði numið frá móður og meisturum aldanna. Ígarsáreit Þar sem þungur straumur árinnar hefur þverskallast við bergið þúsundir ára kveinar haustlaufið undan klaufskum fótum mínum. Mosinn hefur þerrað tár næturinnar með þéttum sprotum sínum og nálar barrtrjána stinga söng árinnar á hól. Þokan hylur nekt fjallanna og hjúpar ótta minn grárri kápu sinni fullri af tárum. Þyrnar Þegar þögn næturinnar svæfir þýs dagsins leita ég þín, ástin mín. Ekkert svar, sorg, höfnun. Ég ræðst á þyrningerfið. Þeir stingast í hjartað. Það blæðir. Hvar sefurðu rósin mín? Haustregn Regnið sem fellur á rúðuna þína er rekjan úr augunum mínum. Hamingju tár þess hefur fundið skýra perlu úr skuggans hafi. Skín hún mér til skjóls. Hugfró Sorg nístir, sál kvelur, sýrtir í hug, saknaðar tár, syndra á hvörmum. Hví er barn, burt hrifið í blóma lífs og ástvinir í angist þjáðir. Ljúfum mun í ljós heimum, ætlað verk, æðra jarðar, amstri þrótlausum. Bæn flytjum, byggjum greiða, góðs drengs, dæla för að frið heimum. Skært ljós, skín þaðan, lýsir þjáðum, er lífi unna, einlægum huga. Ljós vakir, þótt líf sofni, sorg nærir, er sárast kvelur, kærleik elskandi hjartna. Og lokum að því að lesa fyrstu erindin úr bálki sem ég kalla Mávamál. Margt er gott í minnum alda, mannkindar og munastríði. Höldum því er til heillast ár, viska er vænt baggi. Heilsaðu vin af heilum anda, strá má hjarta stjörnum. Flestum er kær, félagsskapur, faðmur er fjörs gleði. Von af tveggja
vinar þeli, lífsverði ljósgjafi. Orka hugans, okkar í heimi, aflið allra sterkast. Vinar stoð er veiku hjarta, leið til lífsbjargar. Fjölskylda er fjörs festi, en saknaðar þraut til þroska. Takk.